An Bosca Milseain Strae. I Bosca Milseain ag máster ó Dillún. Gwyd minter an Bosca. Cáhfuil an Bosca hanis. An bhfuil sé faoin dúirteáil. An bhfuil sé in aice leis an Bosca brúscar. An bhfuil sé ar na sealfanna. An bhfuil sé sa chorfa. Ceapam go bhfuil is agam. Cá bhfuil an Bosca Milseain. Bhí an Bosca Milseain ag máster ó Rothley. Bhí an Bosca faoin bhfear. Thug Miss Flannery P45 dó máistír ó Rathaigh. Tá máistir ó Rathaigh i bpríosún máistir ó Dillún.